Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Етӗрнере ҫурт ҫурӑлма пуҫланӑ. Телее, никам та шар курман. Тӗп юсав хыҫҫӑн тӗпрен улшӑннӑ музей Улатӑрти кӑсӑклӑ вырӑнсенчен пӗри пулса тӑрӗ. Хыпар издательство ҫурчӗн ӗҫченӗсемпе ирттернӗ ҫавра сӗтелте журналистсене валли ятарлӑ награда ҫирӗплетесси пирки калаҫрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн гражданла хӳтӗлев тата синкер лару-тӑрупа кӗрешекен министр ҫумӗ Николай Гречушкин ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Республикинче пулчӗ. Олег Николаевпа ирттернӗ тӗлпулӑва синкер лару-тӑрупа кӗрешекен министерствӑн Чӑваш Республикин тӗп управленийӗн ертӳҫи Валерий Зеленин та хутшӑнчӗ. Вӑл хӑй тивӗҫӗсене нумай пулмасть ҫеҫ пурнӑҫлама пуҫланӑ. Николай Гречушин унӑн ӗҫне ырӑ енчен ҫеҫ палӑртрӗ. Ӗҫе яваплӑ та ҫӳллӗ шайра пурнӑҫланине каларӗ. Валерий Зеленин паянхи кун хӑйне кӑтартма та ӗлкӗрчӗ, терӗ хӑй сӑмахӗнче республика Пуҫлӑхӗ. Шартлама сивӗсенче ҫил-тӑман вӗҫтернӗ тапхӑрта пӑтӑрмахсене сирсе ярассипе хӑвӑрт йышӑну тума, лару-тӑрӑва пӗлсе тӑрса ӗҫе тӗрӗс йӗркелеме пултарнине каларӗ Олег Николаев. Гидрометеоцентр пӗлтернӗ тӑрӑх, Улатӑрта юр хулӑнӑшӗ ҫур метрпа танлашать. Кун пекки юлашки хут 9 ҫул каялла пулнӑ. Шӑпах ун чухне 2012 ҫулта Улатӑрӑн пӗр пайне шыв илнӗ. Кӑҫал ейӳ еплерех иртессине никам та калама пултараймасть хальлӗхе. Анчах чи япӑххине хатӗр пулмалла. Ҫавӑнпа та хӳтӗлев дамби тӑвассине сӳтсе яврӗҫ унта. 2012 ҫулта ейӳ тапхӑрӗнче Улатӑрта чрезвычайлӑ лару-тӑру йышӑннӑ. Ун чухне 220 ҫурта шыва илнӗ. Пӗтӗмӗшле тӑкак 3 миллион тенкӗ ытларах пулнӑ. Улатӑрӑн айлӑмра вырнаҫнӑ пайне шыв илес хӑрушлӑх ҫулсеренех тухса тӑрать. Тӗп сӑлтав – Улатӑрпа Сӑр юханшывӗсен таврашӗнче юр хӑвӑрт ирӗлни. Пенза тӑрӑхӗнчи Сӑр гидроузелӗ урлӑ тухакан шыв та Улатӑр ҫывӑхӗнче пуҫтарӑнать. Хулана ҫурхи шывран сыхлас тесен хӳтӗлев дамби кирлӗ. Проектпа килӗшӳллӗн унӑн тӑршшӗ 7820 метр таран пулмалла. Вӑл 700 ытла пурӑнмалли ҫурта ейӳ вӑхӑтӗнче хӳтӗлеме май парӗ. Анчах та хатӗрленӗ проектра ҫитменлӗхсем пур. Калӑпӑр, кунта биологи тасату сооруженийӗсем вырнаҫнӑ. Вӗсене шыв илес пулсан экологи инкекӗ пулма пултарать. Пӗтӗм республикипе ҫуркунне шыв хӑпарнӑ вӑхӑтра шыв айне кайма пултаракан вырӑнсенчен ҫурри ытла ҫак Улатӑр хулинче вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне кунта калас пулать, енчен те шыв нумай хӑпарсассӑн 2 миллиард таранччен тӑкак пулма пултарать. Унсӑр пуҫне тата паллӑраххи, ҫак вырӑнта биологипе очистный сооружени вырнаҫнӑ. Паллах, енчен те унта шыв кӗрсе кайсассӑн, ку пирӗн Чӑваш Республикинче кӑна мар, тата ытти территорисене те пысӑк тӑкак, экологине пысӑк тӑкак кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак дамбӑна, паллах, хӑвӑртрах тумалла. Пӗтӗм тунӑ ӗҫе тӗпченӗ хыҫҫӑн паянхи канашлу вӑхӑтӗнче ыйтусене сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн куратпӑр ӗнтӗ, эпир ҫак ӗҫе килес ҫул 2022 ҫулта пуҫлама пултарӑпӑр. Ҫитес ҫулччен вара проекта пӑхса тухса улшӑнусем кӗртмелле, Улатӑрта пурӑнакансен сӗнӗвне те шута илмелле, халӑх итлевӗсем ирттермелле. Ячӗшӗн кӑна проект пулмалла мар, ҫитес вӑхӑтра ҫине тӑрса ку ыйтупа пурин те ӗҫлемеллине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Улатӑрта пулнӑ май Олег Николаев таврапӗлӳ музейне те кӗрсе тухрӗ. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле объекта тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарнӑ. Музее ҫӗнетме 40 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Олег Николаев вырӑс провинцийӗн музейӗпе паллашнӑ май ку ҫурт тултан та, шалтан та ҫав тери килӗшӳллӗ пулса тухнине асӑнчӗ. Зданине килнӗ чухне, Улатӑр хулинче пулнӑ чухне ҫак зданинче питӗ асар-писер обстановкӑччӗ. Мӗншӗн тесен кунта ҫӗреҫесем пыратчӗҫ, отоплени пӑрӑхӗсене татса пӑрахнӑччӗ. Паян куратпӑр ӗнтӗ, пирӗн питӗ хитре здани пулса тӑчӗ. Ҫак здани, калас пулать ӗнтӗ, реставраци хыҫҫӑн унчченхи мӗнле пулнӑ сӑнарпа туса ҫӗнӗрен ҫӗнетнӗ музей. Унсӑр пуҫне, паллах, ку ҫӗнӗ здани. Кунта ҫутӑ, хӑтлӑ, ӑшӑ. Музей ӗҫченӗсем халӗ экспонатсемпе пӳлӗмсене пуянлатас енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку енӗпе укҫа-тенкӗ енчен тӗрев пуласса асӑнчӗ. Палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртсен Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн те, республика хӑнисемшӗн те музей Улатӑрти кӑсӑклӑ вырӑнсенчен пӗри пулса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Етӗрне районӗнче авариллӗ 17 ҫурт-йӗр шутланать. Вӗсенчен 13-шӗ Етӗрнере. Унта пурӑнакансене 2026-мӗш ҫулта ҫӗнӗ хваттерсене куҫарма палӑртнӑ. Юхӑннӑ ҫуртсенчен пӗрин вара никӗсӗ ишӗлме пуҫланӑ. Етӗрнере паян чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухнӑ. Октябрьти 50 ҫул урамри 98-мӗш ҫурт тулашӗ ишӗлме пуҫланӑ. Телее, никам та аманман. Ку ҫурта 50 ҫул каялла никӗсленӗ. 2017-мӗш ҫулта авариллӗ тесе йышӑннӑ. Унта тӳрех синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн, строительство министерствин ӗҫченӗсем район администрацийӗ тухнӑ. Ман 12-мӗш квартирта угол уже кайса, эп пурӑнап 72-мӗш ҫулта, июнь 12-мӗшӗнче ҫакӑнта куҫса эпӗр. Ҫантан вара эпир пурӑнатпӑр, эп уже 80 ҫулта, общежитие куҫатӑр, эпир согласна мар терӗмӗр. Хальхи вӑхӑтра 40 ҫын кунта пурӑнать. Вӗсен пурнӑҫӗ хӑрушсӑрлӑхра. Ҫурт пӗрремӗш хутӗнчен ҫурӑлма пуҫланӑ. Унӑн никӗсне пӗлтӗрех ҫирӗплетесшӗн пулнӑ. Анчах та кунта пурӑнакансем килӗшмен. Кирпӗчӗсем тухса ӳкме пуҫлани пирӗн уже 2-3 ҫул ҫитет. Ҫантан пуҫларӗҫ те, веҫ трещина ҫакӑнтан тӑршшӗмпе килет. Халӗ унта, ак кунта, паянхи ку йӑтӑнса анни паянхи Валентина Мироновна паян ир ҫинче корнӑ йӑтӑнса аннине. Вот. Аялта пӑхӑр-ха эсир. Кирпӗчӗсем, шалти кирпӗчӗсем веҫ тухса ӳкеҫ. Пӑхӑр. Ак ҫаксан пулсан веҫ ак ҫакӑнта тӑнӑскерсем. Акка, ҫакӑнта тӑнӑскерсем. Пӑхӑр эсир унта. Программӑна кӗрейман пирки 2020 ҫулта эпир распоряженипа 2026 ҫулччен, декабрьччен малалла чӑтса ҫак дома ҫынсене расселять тума. Ҫынсем хӑйсем расселяться тӑвасшӑн мар, вӗсене предлагать туса комнатӑсам сельхоз техникумӑн училищинче, анчах вӗсем отказываться тӑваҫҫӗ. Районный прокуратура парса суда ҫак пурӑнакан ҫынсене урӑх жилой помещенисем предоставить тума. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Экологи ыйтӑвӗсем яланах тимлӗхре. Ҫутҫанталӑка упраса хӑварассипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ проекта халӗ Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме пулать. «Экологи – шанчӑклӑ партнер» конкурс виҫҫӗмӗш ҫул иртет. Унта тӗрлӗ предприятисем, усламҫӑсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ асӑннӑ конкурса 300-е яхӑн проект тӑратнӑ. Йӗркелӳҫӗсем кӑҫал та хутшӑнакансем йышлӑ пуласса шанаҫҫӗ. Палӑртать Чӑваш Республикин экологи тата ҫутҫанталӑк пурлӑхӗн министрӗ Александр Воробьев. Ҫӗнтерӳҫӗсене 27 номинаципе палӑртӗҫ. Нумай предприятисем ҫутҫанталӑка упраса хӑварас тесе нумай укҫа-тенкӗ те уйӑраҫ, хӑй вӑйӗсене те очистной сооруженисем строить тӑваҫ, лаборатори тата ытти те. Конкурса ял тӑрӑхӗсенче хуҫалӑх тытса тӑракан усламҫӑсем те хӑйсен проекчӗсене сӗнме пултараҫҫӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫимӗҫ туса илекенсене хавхалантарӗҫ. Пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн федеральнӑй законпа паянхи куна ял хуҫалӑх предприятийӗсем таса, экологипе таса продукци кӑларма пултараҫ, но ӑна кӑларма вӗсен сертификат илмелле. Ҫавӑн пек предприятисем пирӗн пур, но хатӗр. Но анчах та паянхи куна пока сертификатне илсех ҫитермен, но эп шутлап илсен ҫак конкурспа участвовать тума пултараҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем ҫурла уйӑхӗнче паллӑ пулӗҫ. Чӑваш Республикин экологи тата ҫутҫанталӑк пурлӑхӗн министрӗ конкурсантсене хут ӗҫӗсемпе министерство специалисчӗсем пулӑшма хатӗррине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Атяков. Хыпар издательство ҫурчӗ республикӑра ун тулашӗнче пурӑнакан мӗнпур ӳсӗмри чӑвашсен чун апачӗ. Пичет кӑларӑмӗсенче паянхи куншӑн ҫивӗч ыйтусене хускатаҫҫӗ. Тӑван чӗлхене, халӑхӑмӑрӑн пуян культурипе историне, республикӑра тӗпленсе пурӑнакан нацисен нумай енлӗ йӗркине сӑнлакан статьясем кун ҫути кураҫҫӗ. Журналистсем вулакансене интереслентерекен ярӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Хыпар 115 ҫул тултарнӑ май издательство ҫуртӗнче тӑрӑшакансемпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлекенсем экономикӑпа Чӑваш Ене килекен инвестицисем ҫинчен, наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланни пирки ыйтса пӗлчӗҫ. Хыпар издательство ҫуртӗнче тӑрӑшакансем чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем. Хӑйсен материалӗсенче чи малтан ҫак шухӑша мала хурса хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш тӗррин шкулӗ пуласси пирки. Сирӗн шухӑшпа вӑл мӗнлерех пулмалла? Пӗр-пӗр шкул ҫумӗнче-и вӑл, уйрӑм ҫурт-и вӑл? Вот унӑн ӗҫне эсир мӗнле куратӑр? Ҫак тӗрӗпе ӗҫлекен ҫынсене пӗрле пухса ҫав япалана вот как раз популяризацилесе вот тӗрлӗ ҫынсене вот ҫак ӗҫпе киленме май парасси. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗш, паллах, ку пирӗн Чӑваш Республикинче 128 тӗрлӗ халӑх пурӑннӑ май, пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн чӑваш тӗрри кӑна мар, тата ытти халӑхсен тӗррисем те пур. Ҫавӑнпа та ҫак шкула, как бы там, или пӗтӗмӗшле базӑна ҫак ытти халӑхсен тӗрри мелӗсене те кӗртсессӗн, питӗ усӑллӑ пулни пек туйӑнать. Олег Николаев Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ пулнӑ вӑхӑтра та республика аталанӑвне мала кӑларнине палӑртать. Яланах хамӑр республикӑра пурӑнас килнине калать. Вӑл пӗчӗкренех чӑваш патриочӗ пулса ӳсни сисӗнет. Мана асатте калатчӗ, вот пирӗн хресченсен хӗвелпе пӗрле тӑрса хӗвелпе пӗрле выртмалла тетчӗ яланах. Вара эпир яланах ӗнтӗ ҫӑкӑрпа пулатпӑр, пирӗн ӗҫ яланах ӑнса пырать, уйра тырӑ пулать, пӳрт ҫирӗп пулать ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пекрех вот пире мана пехилсем парса асатте ҫитӗнтернӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Хыпар издательство ҫуртӗнче нумай ҫул тӑрӑшакан журналистсене Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чысларӗ. Ачасене чӑвашла вулаттарас килет. Вӗсем чӑвашла вуласассӑн пирӗн ача-пӑча кӑларӑмӗсен тиражӗ те ӳссе пырать. Тантӑша, теттене ытларах сарасчӗ тетпӗр. Республикӑра, республика тулашӗнче те вулаччӑр. Юратнӑ ӗҫ. Юратнӑ ӗҫ вӑл хобби, чун киленӗҫӗ. Ӗҫе вӗҫсе каятӑн, ӗҫрен киле килес килет, килтен ӗҫе каяс килет. Ӗҫе юратни вӑл ҫав тери пысӑк телейсенчен пӗри тесе калӑттӑм. Журналистсем ытларах вулакан-куракан ыйтӑвӗсене влаҫ органӗнче тимлекенсем патне ҫитереҫҫӗ. Хальхинче вара массӑллӑ информаци хатӗрӗнче тӑрӑшакансене тӳрремӗнех пырса тивекенни те янӑрарӗ. Сӑмахран, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ е калӑпӑр Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ журналисчӗ ҫав сумлӑ ят парса ҫынна кӑштах хавхалантарма май ҫук-ши? Ку лайӑх сӗнӳ. Ман шутпа, ма кӑна пирӗн просто тӗпчемелле. Эп тӗрлӗ енлӗ вӗт-ха чӑнах та вот ҫавӑн пек ятсем пирӗн тава тивӗҫлӗ ятсем тӗрлӗ отрасльсенче пур, чӑнах та кӑна эсир тӗрӗс тӑрататӑр ку ыйтӑва. Хыпар туслӑ ҫемйинче вӑй хуракан журналистсен ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ пысӑк хак пачӗ. Сирӗн ӗҫе хаклаканни – вулакан. Тиражсем малашне тата та ӳссе пыччӑр терӗ Олег Николаев. 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Кӑҫал вӗсене тума пуҫланӑранпа шӑпах 80 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллевпе Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи культурӑпа туризм ҫурчӗн ӗҫченӗсем «Чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсем» документлӑ фильм ӳкернӗ. Мухтав ахрӑмӗ фестивальти кино номинацире вӑл ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Алевтина Васильева «Чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсем» фильмра анне сӑнарне калӑплать. Выляма ансат пулмарӗ, сӑнара чун витӗр кӑлартӑм, тет вӑл. Тӗп сӑнарӑн упӑшкипе ывӑлӗсем вӑрҫӑра тискер тӑшманпа ҫапӑҫнӑ вӑхӑтра хӗрӗсем окоп чавма каяҫҫӗ. Хамӑн тӑван ачана ӑсатса каялла кӗтсе илмесен те пултарнине эпӗ питӗ лайӑх ӑнланса выляма шутларӑм. Ҫавӑнпа та чӑнахах та мӗнле чӑтнӑ пуль ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачисене ҫамрӑк 15, 16, 17 ҫулхи хӗрӗсене, ывӑлӗсене ҫак йывӑр ӗҫе ӑсатма. Картинӑра Хусан чиккине чавнӑ вӑхӑта чӗртсе тӑратнӑ. Фильм сценарине районти библиотека ӗҫченӗсем ҫырма пулӑшнӑ. Вӗсем вуламалла, пӗлмелле, асра тытмалла электронлӑ кӑларӑм хатӗрленӗ пулнӑ. Унта чикӗ ҫӗклеме хутшӑннӑ ентешсен аса илӗвӗсене кӗртнӗ. Шӑпах вӗсем сӑнарсен прототипӗсем пулса тӑнӑ та. Ку фильм ман пӗрремӗш опыт пулчӗ. Ӳкерме ҫӑмӑл пулмарӗ. Ҫак фильмпа эпир Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хусан чиккине чавакансен паттӑрлӑхне ӗмӗр асра хӑварас терӗмӗр. Фильмпа тата электронлӑ кӑларӑмпа вӗренӳ тытӑмӗнче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ятарлӑ акци ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫак кун 1942 ҫулта Чӑваш Енрен Мускава Хусан чиккине чавса пӗтерӗн тесе ҫыру ҫитнӗ. Позовите врача скорей! Что случилось-то? Ҫак пулӑма шута хурса пирӗн районта шкулсенче, ача сачӗсенче. Культура ҫурчӗсенче, клубсенче тата библиотекӑсенче паттӑрлӑх урокӗ иртӗ. «Строителям безмолвных рубежей» ятлӑ. Шӑпах ҫак кинона ачасене кӑтартасшӑн ӗнтӗ эпир. Ҫак самант кӑнтӑрла иртсе пӗр сехет ҫурӑра пуҫланать. Фильм ӳкерекенсем республика шайӗнче те палӑрнӑ. Республикӑри театрпа драма ушкӑнӗсен хушшинче ирттерекен «Мухтав ахрӑмӗ» фестивальте «Чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсем» фильм, кино тата чи лайӑх видеооператор номинацисен ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Чӑваш Ен тӗп хулинче Ҫӗнӗ ҫул асамӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Вӑл интернет уҫлӑхӗнче иртрӗ. Унта Ҫӗнӗ ҫулхи уявсем вӑхӑтӗнче ҫемьепе ӳкернӗ чи лайӑх сӑнӳкерчӗксене палӑртрӗҫ. Тупӑшӑва Шупашкарти 160 ытла ҫемье хутшӑннӑ. Кӑрлач уйӑхӗн 12-18-мӗшӗсенче интернет уҫлӑхӗнче сасӑлав ирттернӗ. Социаллӑ тетелсемпе усӑ куракан тӑватӑ пине яхӑн ҫын хӑйне килӗшнӗ сӑнӳкерчӗксемшӗн сасӑланӑ. Вӗсен пӗтӗмлетӗвӗпе тӗп хулари Андреевсен ҫемйи 600 ытла сасӑ пухса ҫӗнтернӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене Самачковсемпе Антиповсем тухнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе хаклӑ парнесем парса чысларӗҫ. Ҫак вӑйӑ чӑн-чӑн арҫынсем валли. Шупашкар хоккей клубӗнче шӑпах ҫакнашкал паттӑрсем выляҫҫӗ. Аслӑ хоккей лигинчи ӑмӑртура вӗсем Саратов хулинчи «Кристалл» ушкӑнпа тӗл пулчӗҫ. Пӑр ҫинчи кӗрешӗве куракансемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Хоккея кӑмӑллакансем ҫак савӑнӑҫ туйӑмӗсене ҫур ҫул кӗтнӗ. Шупашкар паттӑрӗсене куракансен тӗревӗ вӑй-хӑват парать. Иккӗмӗш минутрах чӑваш улӑпӗсем хирӗҫле вылякан ушкӑн хапхине пӗрремӗш гол кӗртрӗҫ. Анчах та «Кристалл» ушкӑн хоккеисчӗсене ку хуҫмарӗ. Вӗсем харсӑррӑн малалла ыткӑнчӗҫ. Ҫапах та мӗнле тӑрӑшсан та Саратов ушкӑнӗ пӗр гол та кӗртеймерӗ. Шупашкар паттӑрӗсем вара тата тепӗр 3 гол кӗртрӗҫ. Хоккей курма юрататпӑр. Ачасемпе килекенччӗ. Ача халь шкулта вӗреннипе паян килеймерӗ. Ҫӗнтерӳ кӗтетпӗр. Богатыри все-таки. Хоккей куракансемпе кӑҫал пӗрремӗш хут иртрӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ эрнере ҫакна тума Роспотребнадзор ирӗк пачӗ. Хоккей курма килекенсен сыхлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмалла, хӳтлӗх хатӗрӗсемпе усӑ курмалла, пӗр-пӗринчен метр ҫурӑ айккарах лармалла. Куракансен вырӑнсен 25 процентне кӑна йышӑнмалла. Ҫак йӗркесене пӑхӑнсан кӑна спорт мероприятийӗсене курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.